Sur l'herbe verte où le rêve est ancestral, la légende s'écrit, cher ami. Nous sommes au cœur de la banlieue londonienne, entre fraises à la crème et fierté anglaise. C'était en 1907, un 6-7, le X allait ce siècle battait son plein lorsque le premier tournoi accueillit la terre. Spencer Gore l'emporta d'une main de maître, en trop de forme et des marches nobles. Ce n'était pas seulement du sport, c'était un rituel social, un silence parfait, un respect royal. Le court central, temple du tennis mondial, devint la destination idéale pour tous les femmes arrivèrent avec leurs lourdes jupes. Mais l'inspiration de Maud Watson émerveilla tout le monde. Vint ensuite l'ère des grands champions qui brandirent les trophées dorés vers le ciel, écrivant l'histoire par leurs coups et leur passion, devenant pour nous de véritables dieux. Il y avait le français, le mousquetaire enchanté, qui sur l'herbe de Church Road a toujours fasciné. Et Fred Perry, l'idole du sol britannique, qui a donné au jeu une dimension dynamique. Mais le temps passa et la guerre arriva, la fumée des bombes obscurcit la pelouse. Pourtant Wimbledon ne voulut jamais mourir, prêt à renaître et à nous combler de joie. Puis vint l'Open, le tennis changea le professionnalisme, les portes s'ouvrirent en grand. Rod Laver, gaucher d'or, bâtit un immense trésor pour lui-même. Mais les années 70 ont apporté le feu, avec Borg et McEnroe qui ont changé la donne. Le Suédois glacial aux cheveux longs a remporté les duels les plus ardus pendant des heures, jusqu'à l'arrivée de l'Américain, le génie rebelle criant à l'arbitre sous les étoiles: vous plaisantez. Ce cri a résonné tandis que le talent faisait trembler les murs. Puis Becker, l'enfant de Lehmann, rapide comme l'éclair, dont le service était imparable, et Edberg, l'élégance d'une volée au filet pour ceux qui avaient soif de beauté. Mais un roi américain nommé Pete Sampras a dominé le gazon avec des coups de classe. Cette couronne, un record incroyable. Il semblait un géant, presque invincible, mais l'histoire ne dort pas et nous réserve des surprises. Un roi suisse, puis il a pris les armes. Roger Federer, danse de l'harmonie pure, a transformé le tennis en véritable poésie. 8 fois, il a brandi le trophée contre sa poitrine, avec un revers frôlant la perfection. Et pourtant, Nadal, l'espagnol de fer, l'a défié dans le duel. Que je ne me trompe toujours pas en disant être la plus grande bataille sous la lumière qui s'égalise lentement. Puis Novak, le mur qui renvoie tout le Serbe qui gagnait le défi. Les ordres émurés qui, après une attente interminable, ont offert à la Grande-Bretagne une joie sculptée. Aujourd'hui, l'herbe brille d'un nouvel espoir, tandis que les jeunes commencent leur danse entre la pluie et les toits qui masquent le ciel. Wimbledon reste un voile magique, le blanc est l'obligation, la tradition et la loi dans ce jardin que le temps protège. Du premier coup de Gore au dernier smash, c'est une course sans fin, un éclair continu. Wimbledon vit, respire et ne reste pas silencieux, nous offrant sport, élégance et paix, car il n'y a pas d'endroit où le tennis se transforme en de si grandes aventures. Ainsi s'achève mon chant joyeux sur le tournoi le plus noble et le plus beau du monde.